dia. Gol musuhnya. Karena party berlima jadi jago musuhnya. Wah. Yes. Gak mau kasih dia ace. Ya udah aku lari aja, lari. Jangan, kamu harus mati. Lari. Kamu harus mati. Ya udah. Kalau kamu nggak dapet duit. Ya udah, aku nggak mau dia ace tapi. Ada suara step di mana tuh, Bu? Belakang. Belakangmu. Ya udahlah, pacu aja, yang penting kita mati kan. Kita mati kan? Bob, aduh, alasan mulu hidup. Bob mau Aku Spectre. Skin. Spectreku ini tapi. Ya udah, banyak yang ada skin. Beliin. Jangan lupa minggu nonton album. Iya, aku nonton album kan. Koyor udah ada koyor istirahat koyor itu tuh. Koyor udah kayak orang sekarat koyor sumpah. Ya udah, aku mau bobok dulu. Oke koyor. Kasian Udah. banget koyor sumpah. Wah. Wah, kau sih aja udah nge-kill, masa aku belum sih? Spike down A. Oh shit, aku ketahuan, Bob. Artnya di sini, Bob. One enemy remaining. Ada jet. Kill aku dong. Bisa nggak jauh? Jetlas. Majuin aja, wah. Get out of my way. Koyor kayak orang sekarat koyor. Koyor sampai diketawain Ino loh. They stumble. Now is our Gendong time. tadi. Tuh, I have money. Kamu udah beli skin, kok kamu nggak pakai? Enggak, aku belum pakai. Belum beli yang bundle itu soalnya kata viewers jelek. Lalu Ya beli aja. tapi nggak se-estetik yang lain. Ya tunggu shop. Lagi nih. Yuk. Oh, aturannya Spike planted. Aduh. Refleksku cepet banget tai. Oh. ada yang minta heal ya? Iya. Yuk, R33. Healing. One enemy remaining. Taimu ya pasti menang lah. Nice try bro. Enggak deh. Loh. Last player standing. Depan kanan satu orang, kanan orangnya. Oh, nggak bisa nembak. Enggak, kanan lagi. Enggak, tadi di sini. Tuh kan. Udahlah, Bob. Lawan. Wih, aku udah lama nggak main. Aku udah bego. I know what must be done. Salah chat bener. Kamu nggak bisa gendong. Hai, Imu tuh di bawah Imu. Ya masih awal-awal. Sumpah, Bob kuningnya udah tunjukkan rumahnya. Sana apa kok? Kamu AFK-in, halo? Kan pakai muka kok. Ya masa kok AFK-in salonya? Betul. Tuh ada orang tuh di atas tuh, jet atas mampus lu. You should run. Kenapa ada orang nih? Enemy killjoy bro. Jet Sis. jago. Hello. No. Aku mati sih apa?
Nggak, ini bisa heal ini. Ada senjataku. Nggak ada senjata aku ya. Heal, heal, heal. Enggak, semua kita heal. Tahu, tidak tahu mas. Lanjut barbok. Last player standing. Sabar banget aku. Astagfirullahaladzim. Sabar banget tai. Player. Jet musuh kok jago ya? Gitu, sarkas. Enggak, itu lo jetnya lo tuh. Mau sarkasin aku. Kata banget. Oh, enggak, aku kill ya, nggak bisa. Ada orang. Dia tuh udah mati yang Gila, gendong. kau sih keren banget kau sih. You will not kill Dia my dihidupin friend. lagi. You will not kill my. Wah gila, jet kita jago banget sih. Ada yang lagi laptop. Spike planted. No charges. Heal, heal. Kill Joy jahat. Itu jatuh sniper. Itu ketawa loh. Kenapa? Air ngorok. Aku nggak denger tai. Aku dengar. Ini bagus. Aku ketawa gak ketawa yang itu. Aku sakit tadinya. Dia kalah terus ya. Babi lah. Aduh kenapa musuhnya? Jet lu. Nggak tahu kalau di heal. Tai nggak kepala loh. Bujet, jago banget nih. Jago nih, jago nih. Need healing. Spike planted. Last player standing. Kau sih, kamu masih bisa kau sih. Bisa, gila. Wah. Kok. Sumpah Ino ketawanya bagus banget. Ya, menangin yuk. Apa tuh? Tai dia di bawahku loh. Gimana bro? Wow. No. Di atas. Di wanted bro. Healing. Ini mau di DC atau gimana? Kasian banget. Nggak tahu. No. Dia clear lupa OTC ya? Ketiduran. Dia kan B.
Ya B. 30 Diciin seconds gak sih? left. Diciin gak sih? Iya, maaf ya Koyur. Spike planted. Udah. Ah, Mama, terus mama. Player standing. dia dari belakangku, aduh perutku sakit. Udah di Musuhnya kick keras ya? banget. Udah, Kasian Koyor. capek. Ayo ngekill. Uni ngekill. Kayaknya butuh sulit deh. Capek banget kan. Apa? Apa sih? Ya udah sana, Popeye. Saya juga gak apa-apa. Itu sakit pop campur sakit PMS gara-gara kebanyakan makan es batu. Siapa yang sering makan es batu mau dibilangin. Kayak perutnya tuh jadi ke Ya nggak mau dengerin orang ngomong begitu. Astagfirullah, di wallbang headshot. Udah di wallbang, di headshot lagi. Anjing, jago banget. Jago banget dia, jago. Last player standing. Literally jago, bro. Amin, sumpah. Joy, aku dibunuh Killjoy. Aku perut sakit banget Joy. Iya sana, dengerin orang ngomong. Kalau aku dapet ya, aku tuh males balik ke ruang live stream, matiin live, terus habis itu matiin misi. Ino yang matiin. Bener. Bener-bener gak usah. Kan bentar lagi juga kelar ya. Kita kan nggak mungkin bisa menangin kan. Comeback ini. Paling Comeback, nggak Bang. 2-13. Ini Sky udah gendong banget nih Sky ini. Udah Killjoy Bobby. Spike down. Attacker spawn. Oh shit. OP. Pak, OP-nya jago banget ya, Bang. Aku kaget tadi ngeliat punyanya si oh, ini. Kausi udah ngebokong. Oi, Kausi udah ngebokong, masih aja Kausi. Teknya 16 doang. Malu. Wah. Sumpah, guys. Janganlah kalian ya lagi PMS terus aduh Last player standing. Oh. One enemy remaining. banget I'm kelas dunia. B. Wah. Gila gak? Terus kan makan es batu banyak-banyak babi perutnya. Kamu mau dikasih tahu terus. Iya menangis. Sorry ngelamun jorok. Kamu udah batu banget dikasih tahu. Bert, gua kasih ini Bert. Ini. Apa? Gua pakai ulti lah. Ya elah, gayamu ulti nggak nge-kill. Lu bawel ya. What the fuck man? Ini kita bisa comeback gak nih? Bisa. Yang penting semangat ya. Aduh. OP-nya jago Oh gitu ya. Bert. Kau kitai. My ally. Aku udah pakai ulti, ku keren banget loh padahal. Aduh. Itu udah jago. Wah, udah lagi dah. Spike down A. iMac kelas spot Ada di Kim sofa. Junwei. Aduh, Buset. Top ada. Crosshair apa ya, tipis amat ya. OP-nya mengerikan. Jet musuh mengerikan sekali. Iya, aku enggak asal. One enemy Jet remaining. tapi jet kita lebih mengerikan.
Kelas. Kelas. Anjing kayak gua coba babi. Kayak gua. Last round before the switch. Kasih aku loh. P-nya tai. Dia jago. Dia kasih aku OP tai, dipercaya sama aku loh. Keren banget dah nih orang. Gua mau goyang pick bird. Bisa sih. Forward. Oh, di B sekarang. Wow. Kelas. Ya, kita mana? OP-nya di mana-mana. Spike planted. Hawk out. Enemy spotted B. Jet. Skinnya lah. One enemy remaining. Jet. Last player standing. Ah, 80 juga sumpah. Nah, udah nembak apa dah? Malu gua dah. Nggak bisa, bye-bye. Maaf. Maaf dulu dah. Switching sides. Masih sakit nggak perutnya? Enggak. Enggak, kalau menang mah. Tai. Nggak bohong terus. Oi, Ya, masih sakit gak? tidak. Kamu berbohong, hahaha. Kamu pikir saya bodoh? Ayo Suren, biar demi perut. Ayo Suran bilang aja udah pasti nggak bisa menang. Ini sekalian kamu off toh. Ini Iro tadi katanya menggendong-gendong, ini nggak bisa menggendong-gendong babi. Oh, ini udah malam nge-lag. Internet juga kurang bagus nih. Shot aja. Heal bro. Nice bro. Enggak, ini di heal maksud teman-teman kita. Ah, babi. Spike down A. Lucu banget tadi. One enemy remaining. Pelan, duit. Cari bro musuhnya bro. Mati gak sih gua malah ini? Bingung gua. Harusnya immortalnya nggak Halo, digendong. kelas. Statusnya, coy, kalau bisa. Halo, Halo. lagi liat. Aman, Oh, Suren. nggak usah. Tenang. Saya strong. Batu nih orang, selalu batu. Pahit dia headshot. Hawk out. Blinded. No, jangan panik no. No, santai. Oh, ini udah mainnya. No more Viper. Reloading. For you.
Aduh, kaget. Apa dia dari mana ya tuh? Spike Kiri, down kiri. A. Oh shit, Wah. oke 3 lagi, let's go. Yuk, selin biar nih orang cepet. Pup, cepat tidur. Ayo. Aku mau pakai Marshall, kepo. Demi keselamatan perut. Soalnya tuh, ayo biar tadi makan pedas banget. PMS, hidup ini sangat lengkap. Bert, lu berani adu pick kan, Bert? Keep up. Berani gua mah. Ini Vandal, kasih gua itu. Itu pick pakai Vandal. Pencet. Oh, Launching smoke. River. Enemy spotted A. Reloading. Maksudnya takut sama gua.